أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أؤنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀа Ӏазза ва Джалла шен сийлахь долу Къуръан чохь, Али Ӏимран сурат, 10-гӀа аят тӀехь: «إن الذين كفروا», баккъала иза керстанал дина берш, АллахӀан дин, АллахӀа доссийна долу дин, цо йоуьйтина йолу нийсо и харц йина берш, и къобал ца йина берш, цунна керстанал дина берш, «لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم». АллахӀа царна ден долу Ӏазап, оцу дуьнен чохь деш долу Ӏазап, эхартехь деш долу Ӏазап, церан даьхниша, церан доьзалша царах юхатухур ма дац и Ӏазап. «من الله شيئا». Царна шайн даьхниша, шайн доьзалша, царна цхьанна АллахӀа царна ден долу Ӏазапех уьш кӀелхьарбохур ма бац. Дуьнен чохь стаг хьан кӀелхьарвоккху, шорта ахча хилча, я шорта цунна тӀехӀитта, цунна доьзал хилча? Цунна пайда хуьлу цунах. Амма АллахӀа Ӏазап царна оцу дуьнен чохь далахь, я эхартахь царна АллахӀа царна Ӏазап дан лиъначу хенахь, царна ден долу Ӏазап а, цунах уьш кӀелхьарбаккха цхьа хӀума дац цунна. وأولئك هم وقود النار. И нах буй, и керста нах, жоьжахати чуьра цӀе юй, и хьалатточу хенахь цунна туьллуш долу дечиг далахь, я кӀорг балахь, цӀе хьалаттош хӀума юй, и хир ю хьуна, и нах, керста нах хьалаттор йолуш хьуна жоьжахати чуьра и цӀе. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم, церан болх муха бу аьлча, царна хиндерг муха ду аьлча, церан хьал муха хьал ду аьлча, церан болх муха бу аьлча, цара хьалха хилла болу آل فرعون, ФирӀавни эскарий, царна цу заман чохь керстанан дина болу нах буй, царна хилла долу, царна хилларг хир долуш бу оха заман чохь болу и керста наха, и Маккахь болу и мушрик наха, жуьгтий балахь, жӀар дин тӀехь берш а. Церна, церан хьала, цара хьалха хилла болу керстанан хилла долу. ФирӀавни, цун эскарий, цун заман чохь, цунна тӀаьхьахӀиттина болу керста нахий, цул хьалха хилла болу керста нахий, церан хьал цхьатерра хьал хир ду. Аша кхел деара хӀумма дац шуна, боху цо. Шу совдаьккхина хӀумма дац шу болх, хилла уже АллахӀан суннатехь хьийзина лелла ду иза. Цундела Къуръан чохь даьккхина дийцарш хӀунда даьккхина ду? Къемат даллалц юха-юха тӀедухуьйтур долу дийцарш ма ду уьш. Цундела шу керла хӀума дахьаш ца деана шуна, аша бахьаш болу болх керла хӀума дац шуна, шу чӀогӀа нах дац шуна, шу чӀогӀа волу ФирӀавна, цун берш а, цул хьалха хилла болу керста нахана хиндерг цара хӀун дира? АллахӀа дин даийтича, пайхамаршна тӀе жайна доссийча, къобал ца дира цара. И дин къобал ца дира, нийсо тӀе ца лецира царна, АллахӀа царна Ӏазап дира, Ӏазап ша муха дира, шайн Къуръан чохь дуьйцуш ду, шу болх, шуна хиндерг, царна хиндерг цхьаъ ду шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀун дара цара деш хилларг? آل فرعون, цул хьалха болу керста наха, كذبوا بآياتنا, тхан аяташ харц дора цара. فأخذهم الله بذنوبهم, АллахӀа церан къинош царна, иза къинош бахьана долуш лецара уьш, царна Ӏазап дира ша боху, والله شديد العقاب, АллахӀ бекхам шога болуш чӀогӀа верг ма ву. قل للذين كفروا. ДӀа ахь ала, я Мухьаммад, оцу керста нахе, мушрик нахе ала, Маккахь болу къурайшиг ала, цу заман чохь болу жуьгташка ала, жӀар дин тӀехь болчу массо а керста нахе дӀа, ستغلبون, шу эшор долуш ду шуна. Бусалба нах шу эшор ду шуна. Бусалба наха шуна тӀехула хир болуш бу шуна, цара шу охьатаӀор долуш ду шуна дуьнен чохь. وتحشرون إلى جهنم. Цул тӀаьхьа шу вовшахтохур ду шуна. Жоьжахати чохь, АллахӀа ша цу чохь шу вовшахтохур ду шуна. Шу боьрза меттиг и хир ю шуна, وبئس المهاد. ХӀунда аьлча жоьжахати шуна, шу боьрза меттиг хир ю шуна, шу охьадуьйшуш меттиг, шу мотт хир бу шуна жоьжахати. И ирча жоьжахати шу мотт хилийтархьама, АллахӀа шу жоьжахати чохь хьан вовшахтохур долуш ду шуна. И хир ду шуна, шу чекхе иштта хир йолуш ю шуна. قد كان لكم آية في فئتين التقتا. Оцу ахӀлул китабан, кхиболу керста нахана, жӀар дин тӀехь болчу массарна, царна билгало ма яра. Царна билгало ма яра. Аят ма дара царна, في فئتين التقتا, вовшах леттачул ши тоба, Бадрахь летта болу бусалба нахий, и Маккахь болу мушрик нахий, керста нахий вовшах леттачу хенахь, церан хир болу тӀамах доккха йоккха билгало ма яра царна, боккха хьехам ма бара царна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀунда бара? فئة تقاتل في سبيل الله. Цхьа тоба кӀезиг а бара уьш, Делан дуьхьа тӀом беш бара уьш. Делан дош лакхахь хилийтар гӀерташ. Керстанийн дош лахахь хилийта лууш. Делан новкъахь тӀом беш бара уьш, джихӀад деш. وأخرى كافرة يرونهم مثليهم. وأخرى كافرة, шолгӀа тоба керста тоба яра. Мушрик нах, Макка охӀло. يرونهم مثليهم. يرونهم مثليهم аьлча, Ӏеламнаха шиъ маьӀна даьккхина кхузахь. Бусалба нахана и керста нах шаьш летта дӀахӀиттинчу хенахь, шайл сов, шайл шозза дукха гуш бара-кх уьш. Хилла-кх, رؤيا العين иштта бара уьш, билггал иштта шозза сов бара аьлла. Иштта маьӀна даьккхина цхьаболу Ӏеламнаха. Бусалба нах, хӀунда аьлча бусалба нах Бадрехь Ӏеламнаха 300 стаг иштта хилла аьлла, мушрик наха 1000 иштта хилла аьлла. Амма бусалба шозза сов хуьлуш бу-кх керста нах. Иштта маьӀна даьккхина цхьаболчара. Вукхара хӀун аьлла, цхьаболу Ӏеламнаха хӀун аьлла? Оцу керста нахана АллахӀа церан бӀаьргашкахь тардинера, и бусалба наха шайла шозза дукха бу аьлла. Иштта тардинера аьлла, иштта маьӀна даьккхина. Муха делахь а, муха хиллехь а, и нах дукха хилла, бусалба нах кӀезиг хилла, и нах дукха а хилла, иштта доллушехь а бусалба нах царна тӀехь тоьлла-кх, и коьрта, и Ӏалашо ю-кх. رؤيا العين. والله يؤيد بنصره من يشاء. АллахӀа шен толамца, шен толамца, АллахӀа толавеш, шен луъург АллахӀо, шен луъучунна толам ло, толам ло иза АллахӀа гӀо до цунна. Шегара толам царний, и стаг чӀагӀво, цунна гӀо до АллахӀа шен луъучунна боху. Делан карахь хӀуманаш ду уьш. Герз кӀезиг дарий, нах кӀезиг барий, цунах доьзна дац и хӀуманаш, боху Ӏеламнаха, гӀайб тӀе. ХӀунда аьлча хьайгахь дерг ахьа, вовшах тоьхчахьана, АллахӀан тӀе болх ахь билличахьана, и бу толам боху. Толам берг АллахӀ карахь ду. «إن تنصروا الله ينصركم». Аша АллахӀ толайо, цо шу толур ду. АллахӀ толайо бохург Дала бохург аша де, цо шу толур ду шу. «إن تنصروا الله», аша Дала бохург дахь, «فلا غالب لكم». Шу эшо цхьа а вац шуна. ХӀунда аьлча тахана массо а хенахь бусалба нах гӀийб бу, бусалба нахе ницкъ бац, важа дуккха хӀуманаш дуьйцу-кх, делахь а, Ӏеламнаха хьалха дуьйна жайнаш чохь аьлла ду-кх иза, кху аятана тӀе а тевжина. Вукху цул тӀаьхьа кхузахь дехьа аят: «كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله». Мел дукха ю кӀезиг тобанаш, толам баьккхина йоккхий йолу тобанаш, тобанашна тӀехула. «بإذن الله», Делан пурбанца. ТӀаккха Муъта, вон гӀазотехь пайхамарца бахийтинарш, صلى الله عليه وسلم, 3000 бен ца хилла-кх уьш, царна дуьхьал даьккхина эскар, цхьаболчара 200 хилла, 1000 хилла аьлла ду, цхьаболчара 100, 500, 200 аьлча, 200 эзар аьлла цхьаболчара. Цхьаболчара 100, 500 эзар аьлла. Хилла царна дуьхьал, оьрсийн маттахь 150 тысяч аьлла, вукхара 200 тысяч аьлла эскар. ТӀаккха хӀун дан деза аьлла, холчу хӀиттинчу хенахь Ӏабдуллахь ибн Равахьа нах цхьаболчара хӀун аьлла, вай юхадаха деза, аьлла, цхьаболчара хӀун аьлла, вай халифате герз еза керта, цхьаболчара хӀун аьлла, цо вайна тӀе эскар даьтта тӀом бийр бу вай ца бахь, бийр бац аьлла хилла. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Равахьас аьлла: «يا قوم، إنما تفرون مما خرجتم من أجله», аьлла. Шу хьанах уьдуш ду? Шу шен дуьхьа арадевлла, шу шахӀадат дуьхьа арадевлла, арадевлла дацара шу? ХӀинца шахӀадатах уьдуш ма го шена аьлча. «لا نقاتلهم بعدد ولا بعدة، وإنما نقاتلهم بهذا الدين», аьлла цо. Вай цара тӀом беш дан ма дац дукха терахь царний. Дукхаллица царна тӀом беш дац вай, я герзаца царна тӀом беш дац вай, аьлла цо. Вай цара тӀом хьанна бу, «إنما نقاتلهم بهذا الدين», оцу динца царна тӀом беш ду вай цара. Вайгахь дерг дин ду, и ду вай толуш дерг, аьлла хилла боху цо. ТӀаккха уьш тӀом ма бина цара. Цундела хьайгахь ерг Ӏарс бен яцахь, хьан ерг вовшах тоьхна АллахӀ тӀе хьо тевжичахьана, цуьнан толам цуьнгара бу хьуна хиъча, цунах дог тешна хилчахьана, толам АллахӀа луш бу. Амма хӀунда аьлча буйнахь долу хӀуманаш царна тӀе тевжаш цӀа ца хилла. Муса-пайхамарс муха аьлла, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьахӀиттина, оха фараъ шен эскар, шен къам эцна воьдуш волчу дуьхьал хӀорда нисбелла-кх царна, тӀехьа ФирӀавн хилла, фараъ шен оккхул эскар царна говрашкахь хаьхкина бохуш, хьалха Муса-пайхамар, цунна тӀаьхьахӀиттинарш хилла цхьа а герз а доцуш, гӀаш болуш. «إنا لمدركون», аьлча, вайна тӀекхуьур ма бу уьш аьлча, генахь уьш гуш болчу наха аьлча. Муса-пайхамарс хӀун аьлла? Мусага Ӏаса хилла, шозза-кхузза Ӏасах, оцу Ӏасано цунна пайда белла хьуна, АллахӀ дӀакхосса аьлча, йоккха текхарг хуьлий, пайда беана меттиг ву, йоккха цхьацца риваяташкахь ду, и дукха йоккха хилла и текхарг аьлла. ФараӀон дуьхьал кхоьссинчу фараӀон цунна гондахьа меска, эскар ша де кхераделла де дара цигара аьлла. Цул хьалха цо иза фараӀон уьш къовсабалийчу хенахь, Муса а кхин болу сахьирш къовсабалийчу хенахь. Масийтта шен пайда беана йолу иза, и Ӏаса цо ца аьлла-кх соьгахь Ӏаса ма ю, Дала суна елла аьлла. Цо аьлла: «كلا إن معي ربي سيهدين». ХӀан-хӀа, аьлла цо, соьца сан Дела ву, سيهدين, цо некъ гойтур бу шена аьлла. Цо ван меттиг лур ю шена. ТӀаккха АллахӀа вахьйи дира цунна, дӀа тӀетолахь, хи тӀетоьхна, шина декъе хӀорда бекъабелла, كالطود العظيم, иштта боккха ши лам санна дӀахӀоьттира аьлла. Цундела буйнахь долчунах тешаш хила ца веза. Иштта ИбрахӀим-пайхамар ша цӀе юкъе кхуьуш хенахь, Джабраил малик шена тӀедеанчунна хӀун аьлла цо? «أبك حاجة», аьлча, хьашт дуй хьуна, цхьа хьашт дуй хьуна аьлча, гӀо оьшу хьуна аьлла, хаьттинчу хенахь. Джабраил малик шега хаьттинчунна. «أما بك فلا», аьлла цо. Хьох ма вац шен хьашт аьлла. И Джабраил малик долуш шен, АллахӀа даийтина и долуш шен, хьох ма вац шен хьашт аьлла. Делехь ву ша. АллахӀ хьашт ша, ши АллахӀе ву ша хьашт аьлла. ТӀаккха АллахӀа хӀун дира цунна? «قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم». ТӀаккха амар дира, цӀерга хилалахь, хилалахь шийла йолуш, маьрша йолуш хилалахь ИбрахӀиман аьлла. Цундела вай буйнахь долчунах теша дезаш дац, вай ницкъ, вай хӀара дин ду, АллахӀ ву вай гӀоьнча. И доккха аят: «يرون مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء». АллахӀ ма ву шен толамца, шен луъург чӀагӀво-кх цо. ГӀо до-кх цо шен толамца шен луъучунна. «إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار». Ма доккха цара бина болу тӀом, Оккхул кӀезиг йолуш а и тоба, бусалбанех тоба тоьлла йолу, керстанех тобанна тӀехь. لعبرة لأولي الأبصار. Иза бӀаьргаш болу нах буй, са гуш болу нахана боккха хьехам ма бара цунах боху ду. БӀаьргаш чу чан кхетта боцуш болу нах буй, бӀаьргаш болу нах, пардо доцуш болу нах. Пардо долу нахана царна хӀуъа а дийча уьш кхетар бац. Амма долчунах нисса шен долчунах кхета ма везара кхеташ болу нах буй, хьекъал долу нах буй, бӀаьрзе боцуш болу нах буй, царна боккха хьехам бара царна боху. Амма цхьацца болу наха шен хьекъалш хьадаьлла лууш ца хуьлу, шен бӀаьргаш хьабаьлла лууш ца хуьлу, тиллар дийчуьра аравала лууш ца хуьлу. Амма иштта болчу нахана пайда ца бахьа. زين للناس حب الشهوات من النساء. ХӀинца АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла, ша хаза дина хьуна адамашна حب الشهوات من النساء. Зудашца церан болу шахӀват, церан дегӀан лаамаш, зудашка церан болу дегӀан лаамаш ша хаза бина царна боху. Вай олу зударий къаьхьа де, важа де аьлча, муххале зуда ялахь, бераш далахь, дуьненна дукха шадерг а. И хьан дегӀан лаамаш бу-кх уьш. И хьо иштта беза кхоьллина ву АллахӀ иштта. زين للناس ша حب الشهوات. ШахӀваташ еза, хаза дина царна АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла. И деза, и зуда безар, والبنين, бераш дезар, والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة, дукха гулдина долу деши, дети дезар, والخيل المسومة, тӀехууш йолу хаза, тӀехаа Ӏамийна йолу, кечйина йолу хаза говр, والأنعام, шорта даьхни, бежнаш, эмкалш, говраш, кхидерг, والحرث, дӀайийна йолу, хьайоккхуш йолу хӀума шадолу дӀайийш ма ю, дӀайийна хьайла, цунах хӀума ду рицкъ, дуккха рицкъанаш, и шадолу хаза дина, иштта деза, ша царна чудиллина ду боху АллахӀа, хаза дина ду царна боху. Хьайна ца деза аьлча, бусалба стаго ца деза аьлча, харц луьйш ву, иштта кхоьллина ву. ХӀун ду, зуда уггар чӀогӀа, зударий бу, адамашна боьрша нах безаш берш. Цул тӀаьхьа доьзал бу, цул тӀаьхьа шорта даьхни ду, тӀаьхьа даьхни ца хилча, зуда хьо ца хуьлу, и бераш хьо ца хуьлу зуда ца хилча. ХӀунда аьлча ахча долчун дика йоьду зуда, ахча доцучун ца йоьду, иштта ду, ахча долчун цхьа къийла. Цунна шорта ахча деза хьуна. ТӀаккха хӀун деза хьуна? من الذهب والفضة. ТӀаккха шорта деши, дети, ахча деза. ТӀаккха деши, дети, ахча хьан хилча, والخيل المسومة, тӀаккха говр а эцало, езачу машен а эцало, шадерг дала хьоьга. والأنعام, тӀаккха хьоьга дуккха а даьхни эцало, царах уьш деба, тӀаккха хьан даьхни кхин а сов долу, والحرث, цул тӀаьхьа шорта дӀае йиш ю хьан бизнес, массо а хӀума дан йиш ю хьан. Массо а хӀума ду хьан гӀинарг. Зударий, бераший, деши, дети, даьхни, тӀаккха тӀехууш йолу хӀумий, тӀаккха шорта кхидолу даьхни, бежнаш далахь, уьстагӀий далахь, кхидерг далахь, дӀаюьйш йолу хӀумий. Ялх хӀума, ворхӀ хӀума юккъуш хьан гӀина. ذلك متاع الحياة الدنيا боху. Шадерг а дуьнен чохь ахь цхьа кӀеззиг заман чохь пайда а оьций, хьуна цунах там хуьлуш, юха дӀайолуш йолу хӀуманаш ю уьш боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. والله عنده حسن المآب. Амма хаза хир йолу чаккхе юй, иза хаза хьо верза долу меттиг юй, цӀарна дӀа а ца йолуш йолу меттиг, иза АллахӀ волчохь ю хьуна боху. Ва дуьнен чохь долу хӀуманаш, уьш дегӀан лаамаш бу хьуна, уьш дӀадер долуш ду хьуна, царах Ӏеха ма лолахь хьо, боху, царах Ӏехалехь хьо эшна хьуна, хьо холчухӀоьттина хьуна, ва дуьнен чохь дерг бен, ахь дуьнен чохь дерг хьалха даьккхина эхартахь долчул хьо лелахь, дӀадер долуш ду хьуна. Хьо эшам хир ву хьуна. Хьайн дог ма тасадалийталахь дуьнен чохь хӀуманашех, ма тасадалийталахь боху. АллахӀ везар, цуьнан элча везар, цуьнан дин дезар хьалха хила дезаш ду хьуна, цуьнан новкъахь къа яга дезар хьалха хила дезаш ду хьуна. Вукху Бакъара, Тавба сурат чохь тӀедогӀу дуьйцур ду вай. Цо хьадуьйцу оцу аят чохь, деха хьадаккха цигахь. Бусалба нахана дезаш долу. قل إن كان آباؤكم, ахь алалахь цаьрга, آباؤكم أو أبناؤكم أو إخوانكم أو أزواجكم أو عشيرتكم أو أموال اقترفتموها أو تجارة تخشون كسادها أو مساكن ترضونها. То есть шу дай, шу бераша, шу зударий, шу вежарий, шу зударий, шу гергара наха, шичой болу хьан тайпа-тукхам, ва тӀаккха хьуна хазахеташ ду, ахь хьан йохк-эцарш, ахь лелош йолу, ахь чугӀуьйтуш йолу хӀусам хьо реза хила Ӏаш, ша долуш, أحب إليكم من الله ورسوله, АллахӀал, цуьнан элчанал, وجهاد, Делан новкъахь къахьегар дуй, цул а хьуна дукха дезахь, шадерш хьуна дукха дезахь, فتربصوا, шу хьоьжуш хьелаш. فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. АллахӀ шен балханца, шен Ӏазапца шуна тӀеваллалц. хьоьжуш Ӏелаш бах. Вайна хӀуманаш дукха деза дезаш дац. АллахӀал а, цун элчанал а, цун динал а, цун Делан юкъахь къахьегарал а вайна дукха деза дезаш дац. Вайна дезий, вай эшаме хилла шуна. АллахӀа ша бохуш хьоьжуш Ӏелаш боху, ахь дӀаала цаьрга, я Мухьаммад, бохуш аят чохь, ахь дӀаала цаьрга, я Мухьаммад. ХӀай Мухьаммад, дӀаала цаьрга, иштта хир ду шуна, шуна уьш дукха дезахь. Цундела, лераме бусалба нах, вайна АллахӀ, цун элча, цун Делан юкъахь къахьегар хьалха хила дезаш ду шуна. И хьалха ца хилахь, вай чӀогӀа эшаме хир ду шуна. И нахана гина хӀуманаш ду шуна, нахана тӀехӀиттина хӀуманаш ду шуна уьш. ТӀаккха боху АллахӀа: «قل أنبئكم». ДӀаала, я Мухьаммад, ас дийций шуьга? «بخير من ذلكم», и ша мел декъа дуьненан хазаллаш яц, мел дийцина дуьнен чохь ниӀматаш, зударий, бераш, даьхний, говраш, тӀехууш йолу хӀума, шортта там кхидолу даьхнаш, дӀаюьйш йолу хӀуманаш, цара дуьнен чохь мел долу хӀума, царел диканиг дийций ша шуьга баха? Царел дика хӀума ду шуна. ХӀун ду иза? «للذين اتقوا». Делах кхоьруш хилларш бац. Царна хир долуш ду шуна. Делах кхоьруш боцучарна хир дац шуна уьш баха. «للذين اتقوا». Делах кхерарш муьлш бу? Дала де бохург деш, Дала ма де бохург Ӏаддуьтуш. АллахӀ шайна, шен АллахӀан Ӏазапана шайна юкъахь пардо диллинарш, Дала де бохург дарца, цо ма де бохург Ӏаддийцарца, цо ваийтина пайхамаре тӀаьхьавазарца. «عند ربهم», церан Дела волчохь царна хӀун ду? «جنات تجري من تحتها الأنهار», бошмаш ю царна. Йоккхий бошмаш. Садыш оьрсийн маттахь аьлча. «تجري من تحتها», церан цу чохь, оцу ялсамани чохь. Церан йоккхий царна, АллахӀа царна елла йолу хӀусамаш, церан хӀусамийн бухахула лелаш. «تجري من تحتها الأنهار». Церан оцу хӀусамаш бухахула лелаш стад волуш долуш. Церан хӀусамаш ю, церан цигахь йолу бошмаш ю, оцу чохь йолу. Цу бухахула лелаш стад волуш долуш. ХӀуманаш царна кечйина. «خالدين فيها», массо а хенахь чохь хир болуш бу оцу ялсамани чохь. ХӀинца стаг ву, цунах дуьнен чохь хуьлу, массарна цхьа цӀено дийца, спорт цӀено долуш, кӀанта дуккха буха сад йолуш, цундела и соьналло, хьалайолуш йолу ораматаш, растенеш, цара хӀун до, углекислота чу узий, хьуна воздух хьалокху цара, цӀандокху цара, паргӀат бохург садоккху стаго. Ялсаманеш юьйцуш иштта боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Церан хӀусамаш ю хьуна, цу чохь дичча ду хьуна, оцу хӀусамаш ю церан дичча бухахула, церан лелаша, хи тата волуш долуш. ХӀун тата волуш долуш? Тата волуш. Вукху аятехь дийцина кхин Мухьаммад чохь. Моз тата волуш, шури тата волуш, вино тата волуш. Корта бохуш вино дац, амма молуш йолу, молуш йолу хӀума юха мала ду-кх, ялсамани чохь болчу, корта бохуш доцуш, къаьхьа доцуш, мерза долуш. «خالدين فيها», цкъа хеда доцуш. О дуьнен чохь долу дӀа ма долу ша дика стаг къанло, къанвеллачул тӀаьхьа, о дуьнен чуьра хазаллашах чам эца ца ларо и. Цунна там ца хуьлу уже. Там цунна дегӀо дӀа ца техало иза. Къанвеллачул тӀаьхьа хьо, ахь мел долу зударий баккха бахьа цхьа пайда бац. Хьан къанвеллачул тӀаьхьа, хьан мел чӀогӀа хьо хаза кечвалар, хьо хаза вац, хьан дегӀ тишделла ду. Хьо мел чӀогӀа хьуна цхьа метта вахалахь, хьо хьан дегӀ могушалла яц, дӀаделла иза. Амма цундела нах бала ца гӀерташ, жима биса гӀерташ къаьхьа делла дукъ, كلا، هيهات, ма гена ду и хӀуманаш, ма дӀадер долуш ду уьш. Цундела хьекъал долу стаг вуй, цо шен эхартан ойла йийр ю, цӀена дӀадер доцург хьалатоттур ду цо. جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها, массо а хенахь чохь хир болуш бу уьш. Кхин хӀун хир ду царна цу чохь? وأزواج. Хьайн оккхула ниӀматаш АллахӀа хьахийна, уггар стагана дукха дезаш бу зударий бу. وأزواج, зударий хир бу царна. ХӀинца оццул, ша ялсаманин ниӀматаш хьал дуьнен чу хӀуманаш дийца ма дийцара, дуьнен чу мел долу хӀума мел хазниг хир долуш ма дай ялсамани чохь. Цара уггар чӀогӀа дерг зударий болу де, зударий хьахийна кху меттехь. وأزواج. Амма муха хьахбина? И зударий шен цу чохь долу, цхьа къаьсташ цхьа хӀума ду-кх оцу ялсамани чохь, оцу дуьнен чохь болу зударшкахь дан а дац и, цӀиллиг цӀа хир а дац и. Муссо зуда гӀовш тоьхча. ХӀун ду иза? مطهرة, цӀена бу-кх уьш баха. Дуьнен чохь болу зударий, مطهرة, Ӏелана муха аьлла? ЦӀена бу-кх уьш. Церан дегӀахь долу вочу хӀуманашех цӀена бу уьш. Церан дегӀахь мел долу вочу хӀуманашех. Ӏеланаха хӀун олу? Дуьнен чохь зуда, иза кхоччуш ма адам ма дай иза. Цунна арехь езаш хуьлу, хьатӀа гӀуллакх хуьлу, кхидолу гӀуллакх хуьлу, хьацар долуш ю иза. Цунна хьайд, нифас догӀу цунна. Юха цуьнгахь ирча гӀиллакх хуьлу, шен майрачунна дукха йолу зуда, муьтӀахь хуьлуш ма яц, цунна иштта пӀенда кхоьллина болу дела, пӀенда сецца бу уьш, сеттина бу уьш. ХӀуъа хилар цхьаъ хила дезаш ду цунна, шен майрачунна дог датуш, и холчу хӀоттуш. Иштта йоцуш зуда эцна, наггахь ю и, делахь полностью эцна иза. Амма ялсамани чохь болу зудий буй, уьш цӀаллигца шаьш кхуьйсуш хир бац, цӀаллигца арабоьлхуш хир бац, хьацар дохуш хир бац. Ирча гӀиллакхаш хир дац, шайн майрачун цӀаллигца дог дата дийр дац, массо а шайн майрачун муьтӀахь болуш хир бу уьш. Кхин хӀун хир ду царна? Цул чӀогӀа долу ниӀмат ду, зудий ша чӀогӀа долу ниӀмат ду. ورضوان من الله. АллахӀ царна реза хилар хир ду царна. Цул тӀаьхьа боккха, цул доккха хьуна толам бан, АллахӀ хьуна реза хилча. АллахӀ реза хилча, АллахӀ хьуна гур ву. Хьо цу хьуна ша цу гойтур ву. Ялсамани чохь уггар доккха ниӀмат АллахӀ гар. АллахӀ хьо тӀехьежар. Цул доккха ниӀмат дан а дац. Я АллахӀ, хьан юьхь гара, цунах тхо дӀа ма хьулдехьара, я АллахӀ, хьо гар лахьара тхуна. О дуьненан тхо Ӏеха ма дайтахьара, я АллахӀ. Хьо везар, хьан элча везар, хьан новкъахь къахьегар, иза массо а хӀуманел лекхара хилийталахь тхан, я АллахӀ. Тхан дай-нанел, тхан доьзалшел, тхан зударшел, тхан дуьнен чохь мел долу хӀуманел хьо везар, хьан элча везар, хьан дин тӀехь къахьегар, хьан дин везар лекхара хилийталахь тхуна, я АллахӀ. والله بصير بالعباد. АллахӀа шен лайшкахь дерг ша дерг гуш ву-кх иза, цара мел деш дерг гуш ву-кх иза. Массо а хезаш ву-кх иза. Цунах АллахӀах къайла доьдуш цхьа а хӀума дац. Лекха волчу АллахӀа шен дин тӀехь латтадойла вай. Лекха волчу АллахӀа о дуьненан Ӏеха ма дойтийла вай. О дуьненан царна вай дегнаш хотта ма долуьйтийла. О дуьнен АллахӀа вайна ала ма аьллий, пайхамарца аьлла, о дуьнен мах АллахӀан чуьрк тӀоман хеттехьара, керстаге кхин къурда бойтур бацара. Лераме вежарий, лераме йижарий, о дуьненах Ӏеха ма лолаш. Ӏехавеллачо цкъа а са ца эцна шуна. АллахӀ везар, цуьнан дин дезар, цуьнан элча везар, цуьнан Делан новкъахь къахьегар, АллахӀ реза ван гӀерташ, и лакхахь хилийтар цунна кхочуш цхьа хӀума дац шуна, ас тӀехь АллахӀ дахар лойла вай, ас тӀехь далар лойла вай, АллахӀ реза волуш, къематдийнахь цо гӀовта дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.